Drugarice i drugovi, veliko mi je zadovoljstvo da vas danas pozdravim ispred Centralnog komiteta i celog članstva Saveza komunističke omladine Jugoslavije i Nove komunističke partije Jugoslavije. Veliko je zadovoljstvo biti ovde danas sa vama kada znamo šta naše narode povezuje. Naše narode povezuje zajednička istorija, zajednička narodno-oslobodilačka borba i sveopšte bratstvo naših naroda, a vezuje ih i naša današnja zajednička borba za bolju i za pravedniju budućnost. U svetu u kome svedočimo bespoštednoj borbi imperijalističkih sila za zadržavanje svetske dominacije, ne može i ne sme postojati ništa važnije od naše bratske i drugarske solidarnosti. Omladina u današnjem kapitalizmu jedna je od najugroženijih kategorija. Privatizacija školstva, zdravstva, inflacija, divlji kapitalizam samo su neki od načina na koji se današnjoj omladini oduzima budućnost. Upravo ovo nam ukazuje na neophodnost borbe za novi svet, novi sistem koji će biti dostojan čoveka. Danas, više od 30 godina od privremenog pada socijalizma i raspada naše zajedničke otadžbine Jugoslavije, mladi komunisti u našim republikama vode borbu za sopstvenu budućnost i sopstvenu egzistenciju. Zahvaljujući Crvenoj mladini, ta borba najjača je upravo ovde u Makedoniji. Zahvaljujući vama, dragi drugarice i drugovi, borba koju vodite u Makedoniji danas predstavlja primer i uzor i inspiraciju svim progresivnim mladim ljudima sa prostora bivše, ali i buduće SFRJ. U ovoj borbi od presudnog značaja je solidarnost, a takvu solidarnost sasvim sigurno imaju omladine Makedonije, Srbije i Crne Gore. Ono što je važilo pre 80 godina u najslavnijim trenucima naše istorije važi i danas. Slobodno, nezavisno i pravedno društvo moguće je stvariti jedino kroz solidarnost i zajedničku borbu naroda i omladina cele Jugoslavije, ali i celog Balkana. Upravo u toj solidarnosti odnećemo konačnu pobedu nad ovim ugnjetavačkim sistemom i izgradit ćemo novi, bolji i pravedniji svet. Drage drugarice i drugovi, ovako u borbenom duhu pozdravljam vas još jednom. Živela Crvena mladina, živeo Skoj, živelo bratstvo naših naroda.